khoi tula sikor ar dibolon bisingo kalaijak purbo Rajnagar ADC village Poloka kamio jeng phaiso phaika haino hai piaba oroni jeng lukurau bai jeng kok sranya ni jeng tini phaimani borok ni khokti jeng tam jengjal tong khananan phaimani piaba tei kerei CPM purbo leptin maya tak IPFT bai BJP jut phai purbo jeng leptin khungsapan maya ko nei jeng no kok saikana ka piaba borok mangphiliwo camera wo borok kanani nailia tamongkai gafilo tamajana kirifo tamno kiri jeng abo saimia jeng kokti pura jeng abono nayo tamongkai jeng lukurongno jeng nayo tamo haste hapang tongibo haste hapang bai naikol jagia eba सरकार थांगो फायो बहुत नंगि थांगो अंगि फायो केंतो बा सरकार नि हास्ते हापांगो चिनि तिपार सरक नि जंजाल कपाल ब्रिमान आबरो याका जागिया आबन बागैनो जों दिनै खबाय हांखोनि बिसिंगो जे क्लाइजा फलका कामिबो जों फाइसो फाइका कक्तिफोरानि इंगै तामगै जों ताबु अरनि ताखु बहक समय जों अरनि लुकुराव बाय ताम बंनि जंजाल तंनो जों अ जंजालावनो जों ताबु साइमालायानो चिनि कक्तिफोरा नाय तंदि जयबै Wish
hangkai Debrum para hangkai Pholoka bolok tamo bolok Tulasi bolok ponset hangkai Poncet Tulasi Purbarasnagar ponset Purbaras nakan hangkai nol tam tam jang tal tong saka de aro bai ko tin ba tabuk nok buk iko son nok se son bu man thogia ai ko polti ma halabu hangkai norok je haste hapang tongoi tongnai rok no tabuk je tongnai bortomane borok norok sasanka abu khai samje ko hangkai tai nong tei rok bo bahai rok tui ko tuisan tingo tuisante hangkai norok je tabuk buskang ni chongmari bo norok sabnu koplai khinani musong eba je norok no nok hok rinai norok no tei rinai lama rinai borok norok koplai khinani musong na sabnu koplai khinani musong ke sai khina gade jing to je nok hok rina nyono bisi hamma hamjang nai ta hangkai norok no je election to buskang ganai phekya hangkai agi to lawi thango o agi je election puru election gana wangkai chuno bodi di norok no chung nok rinai lama rinai tei rinai rok ni norok no kok rijak to tongo tongpha maya ta iko tongphun manja e bui leptin mano leptin krei nok bo krei iko hanta gani job kat tong ani jokat bo khala je ko hangkai khairi di rok ni sasa kana sama to sake tam hin bora puru nge tang maya ni rok sawo amti rok da samno sa member no da member chmo hangkai ration card khai ration card iko khana sake je ko ba ta baba somya rok ta ration card bo khala je ko nge transfer rok nango nge ayang ni da hangkai hambai bala para tam ko no para khai pholka mari na romjago hangkai nani jingjal tam tong saka de iko ang ba noko mai kere sanabo mai kere tongnabo nokre hanyo kising misi kepala watai pantui phakai samoya siwa khlaye angma tongjata ani basa butui suyani bising tui ati khaye ko tongjata hangkai no haste hapang rok norok sasaka je tabuk leader tong na member eba chairman nong no borok nok rok din sasaka saka samakai sa boiko maya boida jotaman kunumung sapana sarkani maya ba niko ating nya boi khai de ko mamba yo ang maya abanyang kising mising mangno tongnani nang tong hangkai o sanpur rok tam ni sanpur sanpur rogo kai mana nang simi hi saw iko makai maya hangkai nani ration card to tonggo tam ration card ne sing ration card pung tam sing ration card tam sing ration card tamo bisa BPL hangkai BPL ng tongoi norok no kuno phano nani sap kuno saya na saya hangkai tei rok le bo bahai tui rok boi ko mutun ta tui sarong ni no manungu boi hai kwa khuroi nang na bosini yango holong ni bagai khuroi nang maya jekhane tui pa wara rong ning khogai manung jata hangkai norok je tabuk buskang edisio chongmari phai tongkha hangkai norok chongmari rok tabuk norok sabno koplai khinani musong eba je norok no dabi dayari nai nok hok rinai borok no koplai khinani musong na norok sabno koplai khinani musong sagade je ane dabi darbari nai bono nang hambai rinai hangkai je sarkar to thango phayo ongi thango bud bo ongi thango ongi phayo sarkar salai jago sarkar katal phayo kendo pachini tipar sarni jengjal salai jaya haino blena hangkai norok ni bo haino jengjal salai jaya kopal griman salai jaya ngi norok tak salai jaya ni bisingte norok tabuk buskang ni chomali norok budok rina hne man suya tong abo do mari nai man phano maya phano budba mari nai norok sabno nai bud je ano kaham khaye ano tlang nai nyo bono nang rinai hangkai tabuk nong norok je agi lai thangjak puro bo gobang mono abahai rok lai thangana nge tabuk je phaipuru bo abahai nangana kebo neta leader abahai rok phaiye norok no chono body de chono body khe mo hairinai norok no tei rinai lama rinai nok rinai norok no jotono subitra khai nai rok nei kebo neta rok kebo leader rok o boot gana bo phai norok no oro meeting rok khai pai saka jo sapayo para rogo kawi khai sapayo meeting kha jo para khai khaya mane sapayo ta emne para khai phai sapaita borok jama phaiye borok jama phaiye ngai ko ta khai dabi dor khai kuno saman liya ta sek maya hangkai norok afuru borok phaiya ko nei norok body maro horta os bongni jaga ono hangkai afuru hangkai no ri paikha hangkai no MLA chung snamlai ro horo
hangga jeng orang gerambo member ni senam nubu chairman senam neta ni senam buru hingga pun kan neta orang orang teke fine pia na fine pia lai thaman pore ta lai thaman pore ke fine pia kere amba hanya bolong mikong kan dre ta nei sawi ko muti kan kising ni sekai tongja khata hangga hambai Raimu